Имна Кирина Тархана Хакаси да промоток шушибрга тюрчил да пасталган. Ана пер и кому он тюрчил гашитра ана тили за хайди барган, ким шон имнир тохстан пазан да турган, гора таймахтар да имна турлара хажин пудрулган, ана пу прайтан глар пирл барганар, имна кирина нер пастага книгада. Ана автора Альбина Гниденкова унетен тюстелган умена хаде, киндин тимнеп усчил айгасхан. Амды ол сик шусанер тюрчус отис экстраницалар шарх курде. Ана сгар Полсхан пайкезлерге алынча алғысты сөздері жетірілген. Шуқ тұтқан пұлғыны кізі книгінан тұзызын таңықтан. Үркішіптан депутаты Владимир Костюш еділ парған тоғысты уға пөзік палан. Ол посарина өдөк ұлы қозым еткен. Республикадағы емнік тұрызынды пүйін істен жеткен 1200 кізінің 6% шет ұлыс. Олар қақасиды үр тоғын салған ұлы қозым еткен саблық емжілеріні таны беншалар. На книга емні керені алтын жиындызын пілерге болызар, база ученыйларға істезіглер апашыцы түстінір ондай пірір. Книга көздір, хайти тоғынырға керек, хайти хайырға керек. И нұғы пістің мүнді ие андақ кізлер бар. Мен сағынғанды ең напаста қызын Альбина Николаевна, ол көздім едікче бұл шит емжелерге бұл книгадың. Болғына книга емже учреждениеда болса ие, біз сақсырыпсыз шит емжелердің ер. Сақсырыпсыз олардың кейбірлері қайтықтыр. Мен сағын жампырай шақсын еме анда басыл бірғын. 90 жыл арызына республикада емні керепіл тұшты желі парыбысқан. Бүйін ар ағырық шоны пасқы шерзер ыспен орынды пазы ең күстік тергілер болу зенан емнер ондайлар түстіл парғанар. Шоны аймықшыларды емніп айғызған ұлыс амды тарханды қалар. Бұ арлыстық тоғысты түлден түлге апар шытқан сек сөбірі бұ күнегізар керіл парған. Олардан тексі стажы 100 шебіргі шыл. Республикада андық шебіргі династия саналшы.